Bapinggir dulu, Pak, mo priksa surat-suratan. Lengkap ti Pak pe surat-surat motor ini? Maaf, Pak, saya dapa lupa di rumah. Kalo dalam perjalanan, ti Pak harus bawa surat-surat kendaraan. Oh iya, Pak. Maaf, Pak. Baru ti Pak so babayar pajak? Oh, kebetulan kalamarin ada yang dari desa datang batagih pajak. Bukan pajak bumi dan bangunan, Uwolo, pajak motor. Oh, bulum bayar, Pak. Ti Pak pe nama? Sapa Pak pe nama? Sapa, Pak? Sapa, Pak? Saya pe maksud ti Pak pe nama. Iya, Pak. Sapa, Pak? Saya pe nama. Ti Pak, jangan main-main deng saya. Iya, Pak. Saya pe nama memang Tika Sapa.